Siapa yang naik motor, Bang? Siapa yang naik motor? Si Kanza hilang. Hilang, Cang, hilang. Hilang. Ini makanya harus tahu dong peraturan. Kalau mau motor, helm, SIM, STNK harus komplit tuh bawa tuh. Si Kansa hilang, Cang. Bukan ada yang ditilang. Ah, Ya, gua disalahin nih. Si Kansa hilang, Bang. Oh. Nah, itu yang bikin Omat kagak bisa. Ya Allah, Nya udah bersalah banget sama kamu ya. Nya udah bikin kamu sedih dan menderita kayak sekarang. Hanya ini yang bisa saya lakukan, Ibu. Tolong jangan kayak gini, Bu. Saya mohon Ya Ibu nggak perlu agar kamu bersedia menyerahkan Andre untuk Nuri. Bu, Ayu juga ngelakuin ini bukan karena Ayu nggak cinta sama Andre. Ayu. Ibu yakin siapapun ibu kamu, dia pasti wanita yang hebat. Karena dia memiliki putri yang sangat mulia hatinya. Maafin Nya, Yu. Kehadiran Nya malah bikin kamu sedih. Maafin Nya. Assalamualaikum. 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 Lo. Gua berapa hari lo namanya pulang ke rumah lo? Iya, nengokin orang rumah. Babe. Babe lu sehat? Alhamdulillah sehat. Ayu. Ade lo? Sehat juga, Ayu sama Kansa. Kali. Tuh, itu gue dibawain kue. Dari Cinglela nih. Bukan. Ini kue dari encing lu, encing Lela. Aduh, belum bilang gitu tadi. Aduh, ini roman-romannya nih kayaknya pengen rujuk kembali nih. Ya, perempuan emang encing lu doang. Mau nyari yang lebih muda juga ada, dapet gua. Beneran tahu sendiri. Ya, ya. Iya. Nani. Bukan. Nani. Si Nani. Au amat, ah bodoh amat. Nani mah lebih bahaya. Hah? Pilihan lu aja. Aduh. Apaan? Babe. Mau apa? Dari siapa? Jadi Babe. Ada lo. Babe. Anjing lo. Babe. Ah, ah. Halo, Assalamualaikum. Hah? Si Kansa hilang. Ya Allah. Ya dah. Apa sih? Si Kansa hilang. Motor lu hilang. Si Kansa hilang. Ya. Kansa. Adek lu. Iya. Ya. Dia baik dulu ya. Mau kemana? Ngeliatin si Kansa hilang. Ah, gua mau ikut ah. Ah, enggak, ah, udah sini aja, udah biarin. Udah biarin dia aja. Ah, bodo amat. Ri, ngapain di situ? Ayo masuk. Mas Lang. Aku mau nanya sesuatu boleh? Ya boleh lah. Soal apa nih? Buat apa Mas Lang simpen foto Mbak Ayu sama Mas Andre? Lo ngapain masuk kamar gua? Anu Mas, tadi aku nganterin makan siang ke kamar Mas Elang, tapi Mas Elangnya nggak ada. Terus pas saya balik, saya lihat foto Mbak Ayu banyak banget di tembok. Lu lancang ya sekarang ya? Gua gak suka lu kayak gini ya, Sri ya. Dan ingat nih, ini terakhir kalinya lu masuk kamar gua tanpa seizin gua. Sudah jelas? Iya, Mas. Mas Elang. Apa? Mas Elang, tolong jawab jujur ya. Mas Elang udah berniat ngelakuin hal yang buruk kan ke Mbak Ayu sama Mas Andre. Itu bukan urusan lu ya. Gua nanya nih, ngomong siapa sih yang ditilang? Lah, hilang. Siapa yang naik tilang, Cang? Siapa yang naik motor, Bang? Siapa yang naik motor? Si Kanza hilang. Gitu. Hilang, Cang, hilang. Hilang. Ini, makanya harus tahu dong peraturan. Kalau mau motor, helm, SIM, SNK harus komplit tuh bawa tuh. Si Kansa hilang, Cang. Bukan ada yang ditilang. Ah, Ya gua disalahin. Si Kansa hilang, Bang. Oh. Nah, itu yang bikin Omat kagak bisa mikir. Badan pada lemes, tapi tetap harus nyari si Kansa. Ngomong-ngomong si Kansa mana nih? Dari tadi juga ngomong begitu. Si Kansa hilang, Cang. Hilang, hilang. Saputro hilang. Kansa hilang. Tadi ada yang ngomong di warung, anak siapa sih yang hilang? Anak gue si Kansa yang hilang. Deh. Agak nyanggup. Sekarang gini aja, biar cepet nih. Lu, Jai, sama Ayu cepet deh cari Kansa. Udah ya, pergi dulu ya. Iya. Yuk. Lu pada kemana nih? Nyari Kansa. Beli empan cuek. Nanya lagi. Gue. Cari Kansa dari adek lo. Ngomong sama dia capek, Bang. Kagak ada junjungannya. Dia jalan duluan nyari Kansa. Iya, ngomong-ngomong kenapa si Kansa bisa hilang begitu? Loh, Po. Begini nih, Po, ceritanya ya. Kansa! Tunggu lu. Tuh. Sarah, Bang Somad, ngapain lu? Pakai bawa-bawa Kansa. Ngaku deh lu. Lu pasti punya tujuan, ya kan? Kansa? Abang manggil Ayu dengan sebutan Kansa. Ini bukan Ayu, ini Kansa. Anak bungsu gue. Lu jelasin sekarang, punya tujuan apa lu bawa-bawa Kansa kemari? Hah? Kansa. Ngapain lu pakai ngaku-ngaku jadi namanya Ayu? Sekarang Babe baru tahu ya, kenapa lu punya barang-barang mewah? Hah? Tas mewah, sepatu mewah, handphone mewah. Kansa, Kansa. Lu bener-bener bikin malu Babe lu ya. Babe udah cukup. Nggak seharusnya Babe ikut campur dalam masalah ini, tau nggak? Kansa, Kansa, tunggu lu. Kansa. Astagfirullahaladzim, Mat. Kok bisa begitu ya? Gue heran kenapa si Kansa bisa manfaatin orang ya. Gua tahu lu ngomongin gua nih. Aduh, Bang. Ini lagi ceritain si Kansa hilang. Bagaimana caranya si Kansa bisa hilang? Gue lagi nanya sama dia, ngapa jadi ngomongin lu? Kagak kurang kerjaan gue. Oh, yang hilang si Kamsa. Ya. Tadi ngomong. Nah, itu dia tuh, Po. Yang bikin Kansa jadi kabur tuh, Po. Aduh, kalau begitu kita cari aja apa ya? Ya, kita cari. Iya, kita cari. Yuk. Ayo kita cari. Dulu. Kalau anak mah jangan dibiarin, mendingan kita cari. Woi. Ini juga mau dicari, Bang. Mau dicari. Bagus gua udah cerai, kalau kagak gua mati muda. Ayo kita cari cepetan. Ini gua pengen aja. Kita nyarinya bertiga. Aduh, ayo buruan, capek gua malu. Mas, tunggu, Mas. Mas Elang. Lu mau ngapain di sini? Jadi lu adiknya Rado? Ternyata benar selama ini feeling gue. Lu orang yang selama ini neror gue kan? Maksud lu apa? Selama ini perasaan gue nggak pernah cari masalah sama lu. Lu mau tahu apa alasannya? Lu sama Ayu udah sekongkol kan untuk bunuh Nadia? Orang yang paling gue sayang. Nadia? Iya, Nadia. Lu nggak usah pura-pura kaget deh. Lo pasti salah paham. Gue sama Ayu nggak pernah punya niat sedikit pun buat celakain Nadia. Gue nggak percaya. Gue yakin banget. Informasi yang lo dapetin itu pasti salah. Lo nggak usah muter balikin fakta deh ya. Lo pikir gue nggak tahu apa yang udah terjadi, ha? Semuanya nggak ada yang benar. Bukan Ayu sama gue pelakunya. Bukan. Wow. Pembunuh mana ada yang mau ngaku ya? Ya. Udah, Mas, Mas. Dengar gue baik-baik ya. Satu hal yang pengen gue kasih tahu sama lo.